Hadirin, kami ucapkan ahlan wa sahlan wa marhaban kepada Syekh Fadil Alamuddin, yang mana beliau salah satu tamu undangan, insyaallah sesuai yang dikatakan oleh guru kita, kemungkinan ini salah satu undangan oleh Syekhul Khal, yang mana Allah takdirkan beliau datang di tengah-tengah kita. Insyaallah beliau akan menyampaikan mau'izatul hasanah pada kesempatan ini sebagai penterjemah daripada Syekh Fadil Alamuddin. Walitafaddal mashkura. Sallallahu Nabi Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi at-tayyibin at-tahirin. Lillahi ta'ala naqra'u al-fatihata لصاحب الذكرى السيد الحبيب محمد بن علي المهدي. Bismillahirrahmanirrahim. Setelah beliau mengucapkan salawat beserta salam, setelah mengucapkan hamdalah kepada Allah Subhanahu wa taala, beliau mengingatkan kita agar ada baiknya kita mulai dengan membaca surah Al-Fatihah yang kita hadiahkan kepada Al-Allamah As-Sayyid bin Muhammad Al-Mahlawi. Kepada beliau kita bacakan bersama-sama surah Al-Fatihah. Al-Fatihah. الله تبارك وتعالى قال في القرآن الكريم لنبيه عليه الصلاة والسلام إنك ميت وإنهم ميتون. Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam Al-Qur'an yang khitabnya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Innaka mayyitun." Sesungguhnya engkau Muhammad adalah akan mati, dan kalian semua juga akan mati. Wa innahum mayyitun. نعيت للنبي نفسه ونعيت للمؤمنين أنفسهم. Bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan meninggal dan umatnya juga akan meninggal. فلا أحد خلد ولا أحد سيخلد في هذه الدنيا. Maka tidak ada seorang pun di dunia ini yang akan kekal selama-lamanya. فهنيئا لمن مات على الإيمان لمن مات على التقوى. Maka sangat beruntunglah bagi orang yang meninggal dalam ketakwaan. Sangat beruntunglah bagi orang yang meninggal dalam keadaan beriman. هنيئا لمن مات على عقيدة رسول الله صلى الله عليه وسلم. Sangat beruntung bagi orang yang meninggal dalam keadaan mati dalam akidah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. من فارق هذه الدنيا على عقيدة النبي محمد وعقيدة سائر الأنبياء عليهم الصلاة والسلام فقد فاز فوزا عظيما. Siapa yang meninggalkan dunia ini dalam keadaan berakidah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan para nabi, maka dia itu adalah termasuk
orang-orang yang beruntung nanti di akhirat. فاز فوزا عظيما فاز بالجنة. Yaitu akan mendapatkan kemenangan, mendapatkan keselamatan, mendapatkan keberuntungan yang sangat besar sekali. ولا سبيل لدخول المكلف إلى الجنة إلا بالوفاة على الإيمان. Dan tidak ada bagi seorang yang mukallaf cara untuk masuk ke dalam surga kecuali mati dalam keadaan beriman yang benar. ما هو الإيمان الذي أتى به رسول الله محمد؟ Ya, apa iman ya yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? ما الفرق بين المسلم المؤمن وغير المسلم؟ Ya, apa perbedaan di antara seorang muslim yang mukmin dengan yang lainnya, dengan selain muslim? ما الفرق؟ Apa perbedaannya? Beliau bertanya kepada kita, apa perbedaannya? أن المسلم هو الذي آمن بالله ورسوله حقا. Bahwasanya seorang muslim adalah seseorang yang beriman kepada Allah dengan iman yang benar. فما هو الإيمان؟ Maka apa pengertian dari iman? Apa definisi daripada iman? ليس الإيمان مجرد الاعتراف بوجود الله والاعتراف بوجود والاعتراف برسالة النبي فقط. Ya, iman itu tidak hanya sekedar pengakuan terhadap akan adanya Allah Subhanahu wa taala dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. بل الإيمان إنما يكون بمعرفة الله على ما يليق به ومعرفة رسوله على ما يليق به مع النطق بالشهادتين. Ya, iman itu adalah mengetahui Allah Subhanahu wa taala, beriman kepada Allah Subhanahu wa taala dengan meyakini sifat-sifat yang layak bagi Allah, yang sesuai dengan kesempurnaan Allah, dan beriman kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam disertai dengan mengucapkan keimanan tersebut. ليس معنى الإيمان مجرد الاعتراف بوجود الله. Bukan makna beriman itu hanya sekadar pengakuan kepada Allah. أكثر طوائف البشر قديما وحديثا يعترفون بوجود الله. Kebanyakan orang-orang mulai dari zaman dahulu, mulai dahulu kala sampai sekarang ini, mereka itu meyakini akan adanya Allah. المسلمون Baik itu orang Muslim واليهود ataupun orang Yahudi والنصارى ataupun orang Nasrani, حتى المشركين الذين كانوا يعبدون الأصنام من العرب وغيرهم كانوا يعترفون بوجود الله. sampai orang-orang musyrik baik dari bangsa Arab ataupun bangsa Ajam yang bukan Arab, mereka mengetahui, mereka mengakui akan adanya Allah Subhanahu wa taala. وكان لو قيل للواحد منهم لما تعبد هذه الأصنام من دون الله طالما أنت تعترف بوجود الله ماذا كان يقول؟ Kemudian jika ditanyakan kepada mereka, kenapa kamu menyembah selain Allah sementara kamu mengakui bahwasanya Allah itu ada? Limadza? Kenapa? كان يقول كما أخبر الله تعالى عنهم في القرآن الكريم بقوله تعالى وما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى. يعني أي أنهم كانوا يعبدون هذه الأصنام كي تكون هذه الأصنام واسطة تقربهم إلى الله عز وجل. Ya, jadi beliau menyampaikan ayat yang mana makna dari ayat itu bahwasanya mereka menyembah berhala itu dengan tujuan apa? Dengan tujuan agar mendekatkan diri mereka kepada Allah. لكن حقيقة هل الله يحتاج إلى واسطة بينه وبين عباده؟ أبدا لا. Akan tetapi secara hakikatnya, apakah Allah Subhanahu wa taala butuh kepada suatu perantara untuk menyampaikan beribadah kepada Allah? هم اعترفوا بوجود الله؟ نعم. Ya, mereka mengakui akan adanya Allah. عبدوا الله؟ لا.
Apakah mereka menyembah Allah? Kalau seperti itu, tidak. عبدوا شيئا يحتاج إلى واسطة بينه وبين عباده. Mereka menyembah sesuatu yang mana menyampaikan mereka itu kepada Allah, dan itu tidak benar. عبدوا صنما. Mereka menyembah berhala. والذي عبد غير الله هل يسمى مؤمنا بالله؟ Dan seorang yang menyembah selain Allah, apakah orang tersebut dinamakan seorang mukmin? ماذا يسمى الذي يعبد غير الله؟ Orang yang menyembah selain Allah, orang itu dinamakan apa? مشرك. Dinamakan musyrik. هؤلاء المشركون Maka mereka orang-orang musyrik itu, مع أنهم يعترفون بوجود الله walaupun mereka mengakui akan adanya Allah, لكنهم عبدوا غير الله فهم مشركون. akan tetapi mereka menyembah selain Allah, maka mereka itu adalah orang-orang musyrik. اليهود Orang-orang Yahudi الذين انحرفوا عن دين أنبياء بني إسرائيل yang mereka itu menyempal dari agama nabi-nabi Bani Israel, إلى يومنا هذا sampai saat ini, يقولون لا إله إلا الله ya mereka mengatakan la ilaha illallah. ومع ذلك هم كفار. Akan tetapi walaupun mereka mengatakan itu, hukum mereka tetap kafir. لما؟ Alasannya kenapa? لأنهم في الحقيقة عبدوا غير الله لم يعبدوا الله عز وجل. Karena mereka pada hakikatnya menyembah selain Allah. ماذا عبد هؤلاء اليهود الذين انحرفوا عن دين أنبياء الله عز وجل؟ Apa yang disembah oleh orang-orang Yahudi yang mana mereka itu menyempal dari agama para nabi-nabi yang terdahulu, nabi-nabi Bani Israel? هؤلاء الذين انحرفوا عن دين أنبياء بني إسرائيل قالوا Ya, mereka yang menyempal, ya, yang tidak mengikuti ajaran nabi-nabi, ya, nabi-nabi yang diturunkan kepada Bani Israel, mereka mengatakan apa? قالوا أن الله بعد أن خلق السماوات والأرض في 6 أيام وإلى هنا كلامهم سليم الكفر والفساد بعد ذلك. Ya, bahwasanya mereka mengatakan setelah Allah Subhanahu wa taala menciptakan السماوات والأرض setelah menciptakan langit dan bumi selama 6 hari, هم قالوا أنه في اليوم السابع تعب. Nah, orang-orang Yahudi mengatakan apa? Mereka mengatakan bahwasanya Allah di hari yang ketujuh merasakan lelah, merasakan capek. قالوا في اليوم السابع تعب فصعد إلى العرش واستلقى على قفاه ليرتاح. Kemudian mereka mengatakan di hari yang ketujuh Allah naik ke arsy kemudian berbaring untuk beristirahat. Allah Ta'ala رد عليهم في القرآن الكريم. Atas pernyataan mereka ini Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam Al-Qur'an بقوله تعالى ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام وما مسنا من لغوب واللغوب هو التعب أي لم يصب الله تبارك وتعالى التعب. Ya, di dalam ayat yang beliau sampaikan bahwasanya disebutkan setelah Allah Subhanahu wa taala menciptakan langit dan bumi, Allah itu tidak dikenai rasa capek. Allah itu tidak berlaku bagi Allah itu rasa lelah, ya. إنما يلغب الذي يعمل بالجوارح Ya. مثلنا نحن البشر. Yang merasakan capek, yang merasakan lelah adalah sesuatu yang memiliki anggota tubuh. Seperti apa? Seperti kita ini. Kita yang memiliki jawarih, yang memiliki anggota tubuh, kita itu akan merasakan capek. فالله لا يشبهنا. Allah Subhanahu wa taala tidak menyerupai kita. نحن المخلوقات نعمل ونتعب أما الله سبحانه وتعالى فلا يصيبه التعب منزه عن التعب. Kita makhluk Allah, ciptaan Allah, kita itu merasakan capek. Sedangkan Allah yang menciptakan kita sebagai sang Khaliq, Allah Subhanahu wa taala tidak dikenai rasa lelah, tidak dikenai rasa capek. فهؤلاء اليهود
اعترفوا بوجود الله؟ نعم. Maka orang-orang Yahudi, apakah mereka mengakui akan adanya Allah? Naam, iya, mereka mengakui. عبدوا الله؟ Apakah mereka menyembah Allah? لا. Lah, tidak. ماذا عبدوا؟ Apa yang mereka sembah? شيئا يعمل ويتعب. Yaitu mereka menyembah sesuatu yang bekerja, melakukan perbuatan, kemudian merasakan capek. وينتقل من مكان إلى مكان. Dan berpindah dari satu tempat ke tempat lainnya. وله قفا. وله قفا. ظهر ومؤخرة. Ya, dan memiliki qafa namanya, yaitu punggung, ya. ويرتاح عليها. Dan beristirahat dengan punggung tersebut. أما الله حقيقة ليس كذلك. Apakah Allah secara hakikatnya seperti itu? Tidak sama sekali. هم اعترفوا بوجود الله لكن عبدوا هذا الخيال، هذه الصورة التي لا وجود لها حقيقة. Jadi mereka itu mengakui akan adanya Allah, tetapi mereka itu mereka itu tidaklah menyembah Allah. فالذي عبد غير الله Maka seseorang yang menyembah selain Allah, هل يسمى مؤمنا؟ apakah dia itu dinamakan seorang muslim? لا. Tidak sama sekali. ماذا يسمى؟ Seseorang yang menyembah selain Allah itu dinamakan apa? مشرك. Dinamakan musyrik. لأنه عبد غير الله. Kenapa? Karena dia menyembah selain Allah. فمثل اليهود كمثل العرب الذين عبدوا الأصنام. Maka perumpamaan orang-orang Yahudi itu sama dengan orang-orang Arab yang menyembah berhala. هذا عبد غير الله وهذا عبد غير الله. Orang-orang Yahudi itu menyembah selain Allah. Orang-orang Arab jahiliyah juga menyembah selain Allah. هما سواء سما. Mereka orang Yahudi dan orang-orang jahiliyah Arab itu sama-sama, kata beliau. Artinya hukumnya sama, sama-sama menyembah selain Allah Subhanahu wa taala. على أن عددا من قسما من اليهود قالوا عزير ابن الله. Yang mana sebagian daripada golongan Yahudi mengatakan Uzair ibnullah. Ya, mereka mengatakan Uzair ibnullah. كما قالت النصارى المسيح ابن الله. Sebagaimana orang-orang Nasrani juga mengatakan Al-Masih, ya, Nabi Isa Al-Masih ibnullah. Allah Ta'ala رد عليهما في القرآن الكريم. Ya, jadi orang-orang Nasrani mengatakan Al-Masih Nabi Isa sebagai anak Tuhan. Ya, orang-orang Nasrani mengatakan seperti itu. Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'an disebutkan bantahan terhadap pernyataan ini. Allah Ta'ala قال لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam Al-Qur'an yang mafhumnya Allah Subhanahu wa taala tidak beranak dan tidak pula diperanakan. لم يلد أي أن الله ليس أبا ولا أصلا لغيره. Ya, bahwasanya Allah Subhanahu wa taala itu bukanlah merupakan asal dari sesuatu yang lain. ولم يولد أي أن الله ليس ابنا ولا فرعا عن غيره. Ya, bahwasanya Allah Subhanahu wa taala juga bukanlah seorang anak atau bagian dari yang lain. ولم يكن له كفوا أحد. ليس لله كفؤ ند مثيل شبيه ليس كمثله شيء. Allah Subhanahu wa taala tidak memiliki perserupaan. فلا يكون الإنسان على الإيمان إلا إذا عرف الله حق المعرفة. Maka seseorang itu tidak benar-benar dalam keadaan muslim, dalam keadaan Islam, kecuali dia beriman kepada Allah sesuai dengan iman yang sebenar-benarnya. وعرف رسوله عرف الأنبياء حق المعرفة. Dan beriman kepada para utusan-utusan Allah dengan iman yang benar. ونطق بالشهادتين معترفا بذلك إن كان قادرا على النطق. Kemudian mengucapkan dengan lisannya, artinya mengakui bahwasanya Allah itu adalah Tuhan yang berhak disembah secara benar dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah utusan Allah. أما الذي لم يعرف الله Adapun orang yang tidak beriman
kepada Allah, ولو كان يتلفظ بلسانه بقول لا إله إلا الله. adapun seorang yang tidak beriman kepada Allah dengan iman yang benar, walaupun dia mengucapkan dengan lisannya, وبسبب جهله بالله عبد غير الله dan disebabkan ketidaktahuannya terhadap Islam, kemudian dia menyembah selain Allah, كما حصل مع اليهود، sebagaimana hal ini telah terjadi kepada orang-orang Yahudi, فليس بمؤمن عند الله. maka orang yang seperti itu bukanlah seorang mukmin. وإن كان يؤدي بحسب الظاهر الصلوات الخمس وصيام رمضان، Walaupun secara nyatanya, secara zahirnya dia itu beribadah, dia itu melakukan sholat, dia itu melakukan puasa, tetapi kalau imannya tidak benar, ولو كان يقرأ القرآن ويدعي أنه على دين الإسلام، tetapi kalau imannya tidak benar, dia itu membaca Al-Quran, kemudian mengaku bahwasanya dia itu adalah seorang Muslim, فلقد ابتليت هذه الأمة الإسلامية بأناس يدعون الإسلام وهم ليسوا على الإسلام. maka orang yang seperti itu, yang akidahnya, yang imannya tidak benar, walaupun dia beribadah, puasa, baca Al-Quran, sholat, ibadahnya itu tidak diterima. يدعون أنهم هم المسلمون وأنهم يحاربون البدعة وهم أهل البدعة والفساد والضلال. Kemudian beliau sampaikan, beliau sebutkan bahwasanya umat ini telah ditimpa oleh suatu golongan yang mana mereka itu mengaku bahwa mereka adalah Islam, dan mereka mengaku bahwasanya mereka itu memerangi bid'ah, tetapi pada dasarnya, pada hakikatnya mereka lah yang melakukan bid'ah. وهؤلاء هم الذين أتكلم عنهم هم الذين يسمون أنفسهم سلفية، yaitu mereka yang menamakan diri mereka dengan salafiyah. وهم وهابية ليسوا سلفية. Nah, mereka mengatakan diri mereka salafiyah, tapi pada hakikatnya mereka bukan salafiyah yang secara hakikat itu benar mengikuti para salaf, tetapi mereka adalah apa? Mereka adalah wahabiyah. Wahabi. واعتقادهم اعتقاد اليهود. Dan keyakinan mereka, akidah mereka adalah keyakinan akidah Yahudi. اليهود قالوا في التوراة المحرفة بأن الله استلقى على قفاه. Ya, bahwasanya orang Yahudi mengatakan di dalam kitab Taurat yang sudah diselewengkan, bahwasanya Allah Subhanahu wa taala beristirahat di Arsy, ya. والوهابية هؤلاء يحاولون إيهام الناس أن القرآن قال بأن الله جالس على العرش. Kemudian orang-orang Wahabi, mereka itu memperdayakan orang-orang agar jadi salah paham. Mereka mengatakan bahwasanya di dalam Al-Quran disebutkan bahwasanya Allah Subhanahu wa taala itu duduk di atas arsy. كاعتقاد أسيادهم اليهود. Ya, sebagaimana itu adalah keyakinan pemimpin-pemimpin mereka Yahudi. الله تعالى قال الرحمن على العرش استوى، ما قال الرحمن على العرش جلس. Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam Al-Qur'an, Ar-Rahmanu 'alal 'arsy istawa. Allah berfirman istawa di situ, bukan jalasa, ya. الجلوس من صفات البشر. Ya, jadi beliau sampaikan bahwasanya ini perlu kita pahami, bahwasanya duduk itu adalah sifat manusia, ya, sifat bashar. ومن صفات بعض البهائم. Dan duduk juga termasuk sifat dari sebagian binatang. ويستحيل أن يوصف الله سبحانه وتعالى بصفات البشر وبصفات البهائم. Dan Allah Subhanahu wa taala mustahil disifati dengan sifat kita, dengan sifat manusia, juga mustahil disifati dengan sifat binatang. فهؤلاء الوهابية وصفوا الله بما لا يجوز. Maka orang-orang Wahabi
Mereka mensifati Allah dengan sifat yang tidak boleh bagi Allah Subhanahu wa taala. ما عرفوا الله. Mereka tidak mengetahui, mereka tidak mengenal Allah Subhanahu wa taala dengan iman, dengan pengenalan yang benar. لم يعبدوا الله حقيقة. Mereka tidak menyembah Allah secara hakikatnya. عبدوا شيئا توهموه بأنه جالس على العرش أو يجلس على العرش. Mereka menyembah sesuatu yang mereka pikirkan bahwasanya itu berada di atas arasy atau duduk di atas arasy. ولم يعبدوا الله حقيقة. Dan mereka pada hakikatnya tidaklah menyembah Allah. فهؤلاء في الحقيقة مشركون وليسوا بمسلمين. Maka mereka itu pada hakikatnya mereka itu musyrikun. Kenapa? Karena akidah mereka sama dengan akidah orang-orang yang menyembah selain Allah. وذلك لأنهم عبدوا غير الله. Beliau sebutkan alasannya, sebabnya adalah karena mereka menyembah selain Allah. ما آمن بالله إلا أتباع الأنبياء حقيقة. Mereka tidak beriman, orang-orang Yahudi tersebut tidak beriman kepada Allah dengan iman yang benar, kecuali hanya sebagian dari yang mengikuti para nabi-nabi yang terdahulu dengan mengikuti secara sempurna. والذين ثبتوا على اعتقاد الصحابة والتابعين لهم بإحسان. Dan orang-orang yang tetap di dalam akidah yang dibawa oleh para sahabat dan para tabi'in yang mengikuti para sahabat. وهم أهل السنة والجماعة. Mereka itu siapa? Mereka itu adalah ahlus sunnah wal jamaah. وهم الأشاعرة والماتريدية. Dan mereka itu adalah Asy'ariyah dan Maturidiyah. أما غيرهم انحرفوا وشذوا. Adapun selain daripada Asy'ariyah dan Maturidiyah, mereka itu menyempal. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يثبتنا على عقيدة أهل السنة والجماعة، العقيدة الحقة، حتى نلقى النبي صلى الله عليه وسلم يوم القيامة يأخذ بأيدينا إلى الجنة. Kita memohon kepada Allah Subhanahu wa taala, kita meminta kepada Allah Subhanahu wa taala agar kita ditetapkan di dalam akidah yang benar, ditetapkan di dalam akidah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sehingga dengan akidah itulah nantinya kita di akhirat itu akan mendapatkan kenikmatan, akan mendapatkan keberuntungan, yaitu surga Allah, surganya Allah Subhanahu wa taala. أختم لكم بنصيحتي. Ya, beliau menyampaikan bahwasanya beliau akan mengakhiri dengan suatu nasihat kepada kita semua. علماء نيوسنتر القدماء. Ya, beliau mengatakan ulama yang ada di Indonesia, yang di Nusantara, al-qudama yang terdahulu, ya. على أي عقيدة كانوا. Nah, ulama kita yang terdahulu itu akidahnya itu merujuk kepada siapa? Akidahnya itu bagaimana? كانوا على عقيدة أهل السنة والجماعة. Ulama Nusantara yang terdahulu akidahnya itu adalah akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. كانوا بحق على الدين الإسلام. Mereka itu dengan benar-benar dengan hak, mereka itu dalam agama Islam. أنا لا أعرف كل الأسماء. Ya, beliau menyampaikan bahwasanya ulama-ulama kita yang terdahulu, beliau tidak mengetahui secara terperinci, secara nama-namanya satu persatu. Beliau tidak mengetahui. إنما سمعت بعدد منهم. Akan tetapi beliau mendengar ya beberapa dari ulama-ulama kita yang terdahulu. وكلهم كانوا أشاعرة. Dan yang beliau dengar semuanya itu adalah akidahnya itu akidah Asy'ari. فهؤلاء على الإسلام حقا. Ya, jadi ulama-ulama kita yang terdahulu secara hakikatnya mereka itu adalah dalam agama Islam. نصيحة: ابقوا على اتباعهم وعلى اتباع عقيدتهم، هذا فيه تحصين لكم ولأولادكم ولبلادكم من الفوضى والخراب. Ya, jadi beliau berpesan, tetaplah kita
dalam akidah ulama-ulama Nusantara terdahulu, yaitu akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Maka dengan akidah ini, dengan kita mengikuti ulama-ulama kita yang terdahulu secara akidahnya, dari dengan itulah kita insya Allah negara kita, bangsa kita ini akan terjaga dari kerusakan, akan terjaga dari kehancuran. وإلا فيخشى على أن يأتي لاحقا أناس هم من جلدتكم يكفرونكم. Kalau tidak, ini beliau berpesan, kalau tidak bisa dikhawatirkan nanti di masa depan akan timbul, akan muncul beberapa orang yang mana itu adalah dari generasi kita, yang mereka itu nanti mengkafirkan kita. كما حصل معنا نحن في بلاد العرب. Sebagaimana beliau sebutkan, sebagaimana yang telah terjadi di negara beliau di Arab sana. دخلت الوهابية. Ya, beliau bercerita suatu ketika datang masuk seorang Wahabi. يموهون على الناس أنهم على دين الإسلام. Ya, mereka itu mengaku, mengelabui orang-orang bahwasanya mereka itu adalah dalam agama Islam. وأخذوا بعض أولاد المسلمين. Kemudian mereka mendatangi, mengambil sebagian anak-anak kaum muslimin. وعلموهم معتقداتهم الفاسدة. Kemudian orang-orang Wahabi ini mengajarkan anak-anak tersebut akidah-akidah mereka yang sesat. ثم لما رجعوا إلى بلادنا. Kemudian setelah kembali lagi ke negeri beliau, ke negara beliau, صار يقول الواحد منهم لأبيه يا أبتي أنت على الكفر. Kemudian salah satu dari mereka mengatakan kepada bapaknya sendiri, ya abati, wahai ayahku, kamu itu dalam keadaan kafir. Dia mengatakan seperti itu kepada ayahnya. على زعمه لما كفر أباه. Menurut pendapatnya, kenapa dia mengkafirkan ayahnya itu? لأنه يحتفل بمولد النبي صلى الله عليه Karena وسلم. ayahnya itu memperingati maulid Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Karena ayahnya itu memperingati hari lahir Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. وصار يقول الواحد منهم لأمه Dan salah satu dari mereka juga berkata kepada ibunya, أنت على الكفر. kamu dalam keadaan kufur. لما على زعمهم؟ Kenapa? Menurut dia, لأنها تقرأ الفاتحة وتسأل الله بجاه الولي وجاه الأنبياء. karena dia menganggap ibunya itu membaca surah Al-Fatihah dan bertawassul dengan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. وبجاه الأولياء والصالحين. Dan dengan kemuliaan para aulia, bijah aulia dan as-salihin. فاحذروا هؤلاء أن يدخلوا بينكم. Maka jagalah, peringatkanlah atas bahaya orang-orang ini. أدعياء الإسلام في هذا العصر. أدعياء الإسلام في هذا العصر يدعون أنهم على الإسلام في هذا العصر وهم كفار ليسوا مسلمين. Ya, mereka itu mengatakan bahwasanya mereka itu adalah Islam, ada'iyah sekarang itu, padahal pada hakikatnya mereka itu bukan muslim. مرادهم شق صف المسلمين. Ya, mereka itu, keinginan mereka itu apa? Maksud dari mereka itu apa? Untuk menghancurkan Islam. لكي تحافظوا على دينكم على دينكم. Oleh karena itu, ya mari kita jaga anak-anak kita ya dari mereka yang mengajari akidah-akidah yang seperti itu, untuk menjaga generasi-generasi kita. ولتحافظوا على أبنائكم. Ya, untuk menjaga anak-anak kita, generasi-generasi kita. ولتحافظوا على بلادكم. Dan juga nantinya untuk menjaga negara kita ini. انبذوا هؤلاء. يعني اطردوهم. Ya, jadi jangan diterima. Orang-orang Wahabi itu jangan diterima. Utruduhu, tolak mereka. تمسكوا بعلماء أهل أندونيسيا القدماء. Berpegang teguhlah kita dengan ulama Nusantara yang terdahulu. فإنهم كانوا على الحق. Karena mereka itu adalah dalam akidah yang benar. فلما تعدلون عنهم إلى غيرهم. Nah, terus kenapa kita itu
menimbangkan para ulama yang terdahulu dengan yang selain mereka yang datang terakhir ini. وهؤلاء إن انتشروا وتمكنوا يحملون السلاح يقاتلون أهل السنة والجماعة. Yang mana mereka ini, Wahabi ini, ya di sebagian negara bukan cuma di Indonesia, mereka itu adalah mereka itu membunuh sebagian dari para kaum muslimin. هذا ما فعلوه في بلاد العرب. Ya, itu yang mereka lakukan di negara Arab. Ini beliau bercerita langsung, menyampaikan langsung. Allah يحفظكم. Ya, semoga Allah menjaga kalian, menjaga kita, ويحفظ أولادكم. dan menjaga anak-anak kita, ويحفظ بلادكم. dan juga menjaga negara kita. من فتن هؤلاء المفتونين. Ya, daripada fitnah-fitnah mereka itu, fitnah-fitnah orang-orang Wahabi tersebut. وصاحب فكرة من علماء المسلمين. Ya, pada hari ini, di saat ini kita memperingati salah satu daripada ulama kaum muslimin. ألم يكن أشعريا شافعيا؟ Bukankah beliau itu adalah Asy'ari, Asy'ari Syafi'i? لما تعدلون عنه؟ Ya. لما تبتعدون؟ لما تغيرون؟ Terus kenapa ya kita itu tidak mengikuti beliau, kita itu menjauh dari beliau? الأشاعرة هم أهل السنة. Ya, الأشاعرة mereka itu adalah ahlu sunnah. والشافعية هم أتباع إمام الشافعي مشهورون dan بين أهل السنة. dan Asy-Syafi'iyah mereka itu adalah pengikut ahlu sunnah wal jamaah. الله يثبتنا وإياكم على عقيدة أهل الإسلام، عقيدة الأنبياء عليهم الصلاة والسلام. اللهم كما جمعتنا في هذه الدنيا على طاعة فاجمعنا في الفردوس الأعلى مع الأنبياء عليهم الصلاة والسلام يا أرحم الراحمين يا الله. نحن وأولادنا وذرياتنا وأزواجنا يا رب العالمين. والحمد لله أولا وآخرا، وصلى الله وسلم على النبي محمد وآله، وبارك الله فيكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waalaikumsalam.